Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac yiem longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv buangh nzunc. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux buo nyungc hinc yaangh nyei sic. Naaiv se yiem Aa^motv da'7 zaang da'1 taux 17 yiemc. Aa^motv da'7 zaang da'1 taux 17 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv Tin-Hungh hinc bun yie buatc ninh zeix cuotv yietc domh guanh jomc-nyeic, doix zuqc jangx-jangx cuotv da'nyeic torngx ga'naaiv-zuangx. Se hungh diex gaatv liuz daauh torngx aengx cuotv da'nyeic torngx nyei ziangh hoc, jomc-nyeic nyanc zengc wuov norm deic-bung nyei miev. Yie gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, tov guangc nqoi meih nyei baeqc fingx nyei zuiz. Ninh mbuo hnangv haaix nor duqv maengc cuotv? Ninh mbuo youc faix youc zoqc. Ziouv ziouc goiv ninh nyei hnyouv. Ziouv gorngv, Naaiv deix sic maiv hnangv naaic cuotv aqv. Ziouv Tin-Hungh hinc bun yie buatc. Ziouv Tin-Hungh heuc longc douz dingc zuiz. Douz ziouc buov nzengc ndoh nyei koiv yaac buov jienv ndau-beih. Yie ziouc gorngv, Ziouv Tin-Hungh aah! Tov meih dingh njiec maah! Meih nyei baeqc fingx hnangv haaix nor haih duqv maengc cuotv? Ninh mbuo youc faix youc zoqc. Ziouv aengx goiv ninh nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh gorngv, Naaiv deix sic maiv hnangv naaic cuotv aqv. Ziouv aengx bun yie mangc yietc nyungc. Yie buatc Ziouv souv jienv longc dingc zaqc nyei hlaang zoux daaih nyei zingh laatc ga'hlen, buoz nanv jienv dingc zaqc nyei hlaang. Ziouv naaic yie, Aa^motv aac, meih buatc haaix nyungc? Yie dau, Buatc diuh dingc zaqc nyei hlaang. Ziouv gorngv, Mangc maah! Yie zorqv diuh dingc zaqc nyei hlaang ndiux yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx. Yiem naaiv mingh yie maiv liouh ninh mbuo aqv. I^sakc nyei zeiv-fun yiem hlaang zaangc zienh nyei dorngx yie oix baaic huaang, yaac bun I^saa^laa^en nyei norm-norm singx dinc zuqc baaic waaic, aengx longc nzuqc ndaauv caux Ye^lo^mbo^am nyei zeiv-fun mborqv jaax. Mbetc^en nyei sai mienh, Aa^maa^si^yaa, paaiv mienh mingh lorz I^saa^laa^en nyei hungh, Ye^lo^mbo^am, gorngv, Aa^motv yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx daav za'eix ngaengc hungh diex. Ninh gorngv nyei yietc zungv waac naaiv norm deic-bung ndaam maiv jiex. Weic zuqc Aa^motv hnangv naaiv gorngv, Ye^lo^mbo^am zungv oix zuqc nzuqc ndaauv daix. I^saa^laa^en Mienh zungv zuqc guaatv mingh leih nqoi ganh nyei deic-bung. Aa^maa^si^yaa gorngv mbuox Aa^motv, Meih naaiv dauh douc waac mienh aah! Mingh aqv. Biaux mingh yiem Yu^ndaa Deic-Bung. Yiem wuov bun ninh mbuo juang meih aengx yiem naaic douc waac aqv. Yiem naaiv mingh maiv dungx aengx yiem Mbetc^en douc meih nyei waac, weic zuqc yiem naaiv maaih hungh diex nyei singx dinc, yaac benx hungh diex mingh zaangc zienh nyei dorngx. Aa^motv gorngv mbuox Aa^maa^si^yaa, Yie maiv zeiz douc waac mienh, yaac maiv zeiz douc waac mienh nyei dorn. Yie zoux dauh goux saeng-kuv nyei mienh caux fioux ngongh nyorx biouv nyei mienh. Ziouv dorh yie cuotv daaih maiv gan yungh guanh. Ziouv gorngv mbuox yie, mingh douc waac bun yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Weic naaiv ih zanc muangx Ziouv nyei waac maah! Meih gorngv, maiv dungx douc waac gorngv I^saa^laa^en Mienh, yaac maiv dungx zunh jienv gorngv I^sakc nyei zeiv-fun. Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih nyei auv oix yiem zingh gu'nyuoz zoux maaic sin nyei m'sieqv dorn. Meih nyei naamh nyouz zungv oix zuqc nzuqc ndaauv daix daic. Meih nyei ndau, mienh oix baeng hlaang ndorqc bun nqoi. Meih ganh oix zuqc daic yiem maaih uix nyei deic-bung. I^saa^laa^en Mienh zungv zuqc guaatv mingh leih nqoi ninh mbuo nyei buonh deic-bung. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Jiex daaih yiem Yo^en mbuo duqv juangc jienv hoqc taux. Yo^en yaac douc Tin-Hungh nyei waac gorngv, 12 oix faanv cuotv daaih hoic Yu^ndaa Mienh. Ih zanc taux Aa^motv mbuo yaac haiz ninh douc Tin-Hungh nyei waac gorngv taux 12 oix faanv cuotv daaih hoic I^saa^laa^en Mienh. Mv baac Tin-Hungh hinc wuov deix 12 nyei jauv bun Aa^motv buatc liuz, Aa^motv yaac nzauh. Aa^motv yaac korv-lienh I^saa^laa^en Mienh, ninh ziouc tov Tin-Hungh. Ninh mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih guangc meih nyei baeqc fingx nyei zuiz. Ninh mbuo ndongc naaic zoqc ndongc naaic faix hnangv haaix nor haih noic duqv maengc cuotv. Aa^motv hnangv naaiv tov Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc muangx Aa^motv nyei waac. Tin-Hungh ziouc maiv dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh aengx hinc bun Aa^motv buatc. Tin-Hungh oix longc douz dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz buov I^saa^laa^en Mienh. Mv baac Tin-Hungh hinc bun Aa^motv buatc douz zieqc koiv, aengx buov taux ndau-beih aqv. Aa^motv buatc liuz, Aa^motv yaac nzauh, yaac korv-lienh I^saa^laa^en Mienh. Ninh ziouc aengx tov Tin-Hungh gorngv, O Tin-Hungh aac, tov meih guangc nqoi meih nyei baeqc fingx nyei zuiz. Ninh mbuo ndongc naaic zoqc, ninh mbuo ndongc naaic faix. Se gorngv Tin-Hungh maiv guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo hnangv haaix nor haih noic duqv maengc cuotv? Aa^motv hnangv naaic tov liuz, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh yaac korv-lienh I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh yaac korv-lienh Aa^motv. Tin-Hungh ziouc muangx Aa^motv nyei waac maiv dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou tengx mbuo aengx jangx taux Tin-Hungh nyei en, tengx mbuo jangx taux Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ziex norm dorngx Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh za'gengh hnyouv longx haic. Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndaauv haic. Tin-Hungh korv-lienh I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh guangc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Ei mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh guangc I^saa^laa^en Mienh nyei naaiv deix i nzunc zuiz nor, Tin-Hungh nyei waac zungv maiv gaengh taux I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh nyei waac taux Aa^motv, Tin-Hungh yaac hinc bun Aa^motv buatc dongh naaic deix naanc zingh nyei jauv hnangv. Aa^motv ziouc nzauh. Aa^motv yaac korv-lienh ninh nyei muoz-doic benx I^saa^laa^en Mienh. Ninh ziouc longc hnyouv tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh, tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Weic zuqc Tin-Hungh buatc Aa^motv hnyouv ndaauv, buatc Aa^motv korv-lienh ninh ganh nyei mienh, ninh nzauh, ninh ziouc tov Tin-Hungh tengx. Tin-Hungh ziouc dau ninh nyei waac, ziouc guangc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz mi'aqv. Naaiv ziouc tengx mbuo jangx taux Da'nyeic Zunh Doic Douh da'cietv zaang 14 yiemc gorngv, Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Mv daaih dongh naaiv yiemc Ging-Sou baaux benx nzung hnangv naaiv. Se gorngv yie nyei mienh dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh hmuangx haic, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Se gorngv yie nyei mienh, se gorngv yie nyei mienh dongh gan yie nyei mbuox hec, wuov deix baeqc fingx nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh hmuangx haic, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Mienh muoz-doic aac, Aa^motv tengx I^saa^laa^en Mienh tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh za'gengh ei jienv ninh tov nyei waac guangc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Yaac dongh naaiv da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 yiemc njaaux mbuo, yaac dongh naaiv diuh nzung nyei waac njaaux mbuo. Mbuo hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix, mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv mbuo nyei maengc za'gengh ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo guangc zoux waaic zoux orqv nyei sic, Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh ziouc muangx haiz mbuo nyei daux gaux waac aqv. Tin-Hungh ziouc oix zorc mbuo nyei deic-bung longx. Tin-Hungh oix zorc mbuo nyei jiu-baang longx. Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx duqv njien-youh yiem ninh nyei nza'hmien. Mbuo maaih ziex nzunc mbuo za'gengh la'kuqv mbuo ganh. Mbuo zanc-zanc jangx jienv nziex mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei, mbuo maiv zoux waaic nyei sic. Mv baac zuov duqv ganh dauh zoux waaic, ganh dauh zoux dorngc nor, mbuo mangc duqv buatc nyei. Mv baac maaih deix ziangh hoc yie yaac mangc maiv buatc yie nyei zuiz. Maaih deix ziangh hoc meih yaac mangc maiv buatc meih nyei zuiz. Se gorngv mbuo mangc mv buatc mbuo nyei zuiz nor, mbuo maiv maaih zuiz aqv fai? Da'faanh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, da'faanh mbuo zoux liuz zuiz nor, maaih deix mbuo ceng-hlo, mbuo maiv oix nyiemc mbuo ganh zoux faix, mbuo maiv oix zatv mbuo ganh njiec. Mbuo zungv zoux dorngc liuz, mbuo zungv bieqc hnyouv nyei, mbuo zungv hiuv duqv nyei, mv baac mbuo maiv nyiemc hnangv. Se gorngv mbuo maiv nyiemc mbuo zoux dorngc nor, m'daaih hnangv gaax mbuo mangc maiv buatc mbuo nyei zuiz aqv wuov nor. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo maiv haih ceng-hlo, mbuo maiv haih zoux maux, mbuo horpc zuqc nyiemc zoux faix nyei, mbuo laengz zatv mbuo ganh njiec nyei, dongh mbuo zoux maiv horpc nyei dorngx, mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Dongh mbuo zoux waaic dorngc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo za'gengh oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac sienx gorngv yiem mbuo gu'nyuoz, yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz, maaih ziex nzunc mbuo nyei fin-saeng tengx mbuo daux gaux. Maaih ziex nzunc mbuo nyei fin-saeng daux gaux weic mbuo. Maiv gunv mbuo maiv haiz mbuo nyei fin-saeng daux gaux, maiv gunv mbuo nyei fin-saeng maiv mbuox mbuo, mv baac mbuo sienx gorngv maaih ziex nzunc Tin-Hungh dau mbuo nyei fin-saeng nyei daux gaux waac. Mbuo nyei fin-saeng tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc nzengc dongh fin-saeng tov guangc jiu-baang nyei zuiz wuov aqv. Weic zuqc mbuo sienx gorngv dongh a'jang mbuo juangc jienv doqc daaih wuov deix Ging-Sou, Aa^motv benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Mbuo beiv mbuo ih zanc nyei ziangh hoc nor, mbuo nyei fin-saeng daaih benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh aqv. Weic zuqc Aa^motv douc Tin-Hungh nyei waac bun I^saa^laa^en Mienh. Mbuo yaac sienx gorngv mbuo nyei fin-saeng zunh doz njaaux mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei fin-saeng daaih douc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo jiu-baang doic muangx, njaaux mbuo nyei jiu-baang doic haih guangc zuiz, njaaux mbuo nyei jiu-baang doic haih zoux horpc Tin-Hungh, njaaux mbuo nyei jiu-baang doic haih nitv Tin-Hungh, hlo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh Giduc mienh, mbuo za'gengh maiv horpc zuqc la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Yaac fih hnangv nyei, mbuo dauh dauh Giduc mienh, mbuo horpc zuqc maiv la'kuqv mbuo nyei fin-saeng nyei en. Mbuo nyei fin-saeng yaac longc ninh nyei ziangh hoc, longc ninh nyei qaqv, longc ninh nyei cong-mengh, longc ninh nyei zinh nyaanh, mbenc Ging-Sou daaih njaaux mbuo, dorh mbuo nitv Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh mbuo nyei fin-saeng. Mbuo horpc zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei fin-saeng jaa maaih qaqv, jaa maaih cong-mengh, dorh jienv mbuo nyei jiu-baang, njaaux mbuo nyei jiu-baang jaa nitv jienv Tin-Hungh mingh. Gorx-sieqv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo kungx longx nyei hnaangx. A'hneiv haic camv saeng bung hnyouv, maiv cau fienx. Daaih nitv faam maaih zinh jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc gorngv, Suonc liouh nyei bun yie maengc weic Tin-Hungh. Giduc dorh yie gan jienv mingh, gan jienv mingh, ziangh maengc nyei jauv, Ziouv ceix daaih, Ziouv ceix daaih. Yie nyei maengc sueih Ziouv dorh yie, yaac jienv mingh, sin caux jienv hnyouv, hnangv jienv mienh, maaih bun hungh mbienv haaix zanc maaih Ziouv Yesu. Dor-ziec Ziouv, dor-ziec Ziouv Tin-Hungh bun mbuo kungx longx nyei hnaangx. A'hneiv haic zanc bun hnyouv maiv cau fienx. Daaih nitv faam maaih ninh jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc gorngv, Suonc liouh nyei bun yie maengc weic Tin-Hungh. Giduc dorh yie, gan jienv mingh, ziangh maengc nyei jauv, Ziouv ceix daaih. Yie nyei maengc sueih Ziouv dorh yie, yaac jienv mingh, sin caux jienv hnyouv, hnangv jienv mienh, maaih bun hungh mbienv haaix zanc maaih Ziouv Yesu. Yiem jaax-jaax lungh ndiev maaih mienh za'gengh ngorc Tin-Hungh nyei waac. Maaih mienh za'gengh a'hneiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv gunv Tin-Hungh nyei waac fai Ging-Sou nyei waac gorngv longx fai gorngv ciouv nyei jauv, mienh zungv oix baengh normh jorm hnyouv muangx yaac maaih. Mv baac mbuo buatc taux yiem Aa^motv wuov jaax lungh ndiev, caux mbuo ih jaax hnoi nyei ziangh hoc yaac maaih fih hnangv. Se gorngv haaix dauh fin-saeng zunh Tin-Hungh ceix fuqv caux Tin-Hungh hnamv mienh nyei jauv nor, mienh yietc zungv yaac a'hneiv nyei, maiv maaih haaix nyungc nyauv. Mv baac se gorngv haaix dauh fin-saeng zunh taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv nor, maaih mienh camv nyei zungv nzorng maiv oix muangx. M'daaih hnangv mbuo doqc jiex daaih naaiv dauh Mbetc^en nyei sai mienh Aa^maa^si^yaa nor. Aa^motv zungv maiv zeiz ei ninh ganh nyei hnyouv, maiv zeiz ei ninh ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Tin-Hungh paaiv ninh douc nyei waac ninh douc bun I^saa^laa^en Mienh hnangv. Laaix I^saa^laa^en Mienh zoux nyei zuiz, Tin-Hungh cingx daaih paaiv ninh nyei douc waac mienh Aa^motv douc Tin-Hungh mbenc ziangx nyei heiv sic dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Wuov dauh Mbetc^en nyei sai mienh zungv horpc zuqc nyiemc ganh zoux faix catv ganh njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, aengx caux jienv Aa^motv kuinx I^saa^laa^en Mienh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Se gorngv ninh hnangv naaic caux jienv Aa^motv kuinx I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv guangc zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc nor, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zungv oix guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo haiz Ging-Sou gorngv Mbetc^en wuov dauh sai mienh ei ninh ganh nyei hnyouv ninh maiv nyiemc zoux faix, ninh maiv zatv ganh njiec, mv baac daaux nzuonx ninh doix-dekc Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Se gorngv ninh doix-dekc Tin-Hungh nyei douc waac mienh nor, ninh zungv doix-dekc Tin-Hungh fih hnangv nyei. Ninh ziouc hnangv naaiv zunc hnangv naaiv gorngv doqc Aa^motv, Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Wuov dauh Mbetc^en nyei sai mienh, Aa^maa^si^yaa, gorngv mbuox Tin-Hungh nyei douc waac mienh Aa^motv gorngv, Meih naaic dauh douc waac mienh aah! Mingh aqv. Biaux mingh yiem Yu^ndaa Deic-Bung. Yiem wuov ninh mbuo oix juang meih yaac yiem naaic douc waac duqv aqv. Ninh aengx gorngv jienv mingh. Ninh gorngv, Yiem naaiv mingh maiv dungx yiem Mbetc^en douc meih nyei waac, weic zuqc yiem naaiv maaih hungh diex nyei singx dinc, yaac benx hungh diex mingh zaangc zienh nyei dorngx. Mbuo haiz naaiv dauh Mbetc^en nyei sai mienh, Aa^maa^si^yaa, gorngv nyei waac, haiz hnangv gaax ninh funx ninh mbuo nyei hungh diex Ye^lo^mbo^am gauh hlo Tin-Hungh, yaac haiz hnangv gaax zoux horpc ninh mbuo nyei hungh diex Ye^lo^mbo^am nyei hnyouv se gauh jienv jiex zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor. Tin-Hungh aqv, dongh zoux Ziouv gunv nzengc maanc muotc wuov dauh. Tin-Hungh aqv, dongh maaih lingc njoux yaac maaih lingc dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Tin-Hungh aqv, dongh maaih lingc njoux yaac maaih lingc dingc Mbetc^en Mienh nyei zuiz wuov dauh. Wuov dauh Mbetc^en nyei sai mienh, Aa^maa^si^yaa, haiz liuz Tin-Hungh nyei douc waac mienh Aa^motv gorngv nyei waac, ninh zungv horpc zuqc sin zinx jienv gueic njiec tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac aengx kuinx ninh nyei yietc zungv Mbetc^en nyei mienh caux jienv nyiemc zuiz tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Aa^maa^si^yaa zungv horpc zuqc sin zinx jienv naaic gaax Tin-Hungh nyei douc waac mienh Aa^motv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac wuov dauh Mbetc^en nyei sai mienh, Aa^maa^si^yaa, zungv maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Naaiv se za'gengh gamh nziex haic nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo haih hnangv naaiv gorngv duqv nyei fai? O, naaic dauh Mbetc^en nyei sai mienh, Aa^maa^si^yaa, za'gengh maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nor, mbuo yietc liuz maiv hnangv naaic gorngv lorqc. Mbuo nor za'gengh gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo dauh dauh haih hnangv naaiv gorngv duqv nyei saah? Zeiz nyei lorqc, m'daaih hnangv mbuo gorngv jiex daaih wuov nor. Feix duqv mbuo haih gorngv nyei, mv baac mbuo yaac gamh nziex maiv gorngv. Mbuo hnamv daaih maaih ziex nzunc mbuo zungv zoux dorngc Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc Tin-Hungh nyei jauv-louc zungv gauh jienv jiex, mv baac mbuo dorh ganh nyungc daaih zoux gauh jienv jiex Tin-Hungh nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, meih duqv hnamv taux naaiv norm dorngx longx nyei fai? Se gorngv meih nyei fin-saeng zunh doz nyei ziangh hoc, meih baac baac maiv oix muangx, meih da'eix muoqv naaiv muoqv wuov, meih baac baac lorz waac caux ganh dauh gorngv weic maiv oix muangx fin-saeng zunh nyei doz. Se gorngv mbuo nyei fin-saeng nyei nyungc zeiv m'daaih mv benx, se gorngv mbuo nyei fin-saeng gorngv nyei waac ninh ganh yaac maiv ei jienv zoux, se gorngv mbuo nyei fin-saeng nyei maengc yaac maiv cing-nzengc, se gorngv mbuo nyei fin-saeng liemh maiv taaih Tin-Hungh wuov nyungc nor, zeiz nyei lorqc. Se gorngv dongh naaiv nyungc fin-saeng zunh doz, se laaix ninh ganh nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv horpc, mbuo ziouc maiv oix muangx ninh zunh doz nyei waac, mbuo yaac maiv oix taaih ninh. Mv baac mbuo hnamv daaih mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien yaac maiv dorngc, se laaix ninh ganh maiv maaih nyungc zeiv bun mbuo zuotc, se laaix ninh ganh zunh nyei doz ninh zungv maiv hoqc ei jienv zoux. Mv baac se gorngv mbuo nyei fin-saeng nyei maengc se horpc nyei, longx nyei, ninh yiem Tin-Hungh cing-nzengc nyei horpc nyei, ninh zunh nyei doz ninh yaac haih ei jienv zoux duqv nyei. Maiv gunv ninh nyei maengc maiv dunh yunh, m'daaih hnangv meih nyei maengc caux yie nyei maengc maiv dunh yunh wuov nor, mv baac ninh zunh nyei doz, ninh njaaux nyei Ging-Sou waac mbuo haih zipv duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo baac baac lorz jauv maiv muangx ninh nyei waac, maiv zipv ninh njaaux nyei doz, maiv zipv ninh zunh nyei doz nor, mbuo zoux nyei sic m'daaih hnangv wuov dauh Mbetc En nyei sai mienh zoux nyei sic nor, funx mbuo nyei gauh jienv jiex Tin-Hungh nyei mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo yaac mangc piex mbuo nyei fin-saeng. Mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei bou, mbuo yaac mangc piex Tin-Hungh. Mbuo haiz naaiv deix waac za'gengh gamh nziex haic. Laaix wuov dauh Mbetc En nyei sai mienh maiv taaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh yaac maiv taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei douc waac mienh Aa^motv ziouc gorngv mbuox Aa^maa^si^yaa sai mienh, Yie maiv zeiz douc waac mienh yaac maiv zeiz douc waac mienh nyei dorn. Mv baac Tin-Hungh heuc yie cuotv daaih douc ninh nyei waac. Laaix meih maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv taaih Tin-Hungh, meih ziouc zuqc buangh naaiv deix nzauh haic nyei sic aqv. Meih nyei auv se oix yiem naaiv zingh gu'nyuoz benx maaic sin nyei mienh. Meih nyei naamh nyouz zuqc nzuqc ndaauv daix daic. Meih ganh oix zuqc yiem maaih uix nyei deic-bung zuqc daic. I^saa^laa^en zuqc ganh fingx caangv ninh mbuo leih ninh mbuo nyei buonv-deic-bung. Naaiv douc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, Mbetc En nyei sai mienh Aa^maa^si^yaa doix-dekc Tin-Hungh nyei douc waac mienh Aa^motv yaac doix-dekc Tin-Hungh. Liuz ninh ziouc buangh gamh nziex haic, ndortv naanc haic nyei sic taux ninh nyei hmuangv doic yaac taux ninh ganh nyei nza'hmien. Naaiv se njaaux bun mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Se gorngv mbuo doix-dekc ziepc zuoqv nyei zunh doz mienh, se gorngv mbuo doix-dekc ziepc zuoqv nyei njaaux Ging-Sou nyei mienh nor, mbuo ziouc doix-dekc Tin-Hungh aqv. M'daaih hnangv Mbetc En nyei sai mienh doix-dekc Tin-Hungh, ninh ziouc buangh kouv buangh aqc haic nyei sic wuov nor. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo oix zuqc faix fim nyei, mbuo cin-maanc maiv dungx zoux haaix nyungc doix-dekc Tin-Hungh. Mv zeiz naaiv, mbuo yaac gamh nziex haic. Tin-Hungh yaac haih dingc mbuo nyei orv sin nyei zuiz. Tin-Hungh yaac maaih qaqv maaih lingc dingc mbuo nyei lingh wuonh nyei zuiz nyei. Laengz zingh meih mbuo dauh dauh koi dienx taaih muangx. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex oc. Muangx longc zuangx mienh oix zuqc ging hnyouv. Muangx longc Saadaan ninh oix daaih hoic mbuo. Maiv dungx laaix ninh zuqc nduov, mbuo ziouc maiv zuqc deic nyuoqc nyei douc bung. Weic zuqc Ging-Sou donv mbuo maiv dungx bungx lorqc kungx zuqc ziangh hoc taux baac naaic nzauh heix haic biauv. Tov mbuo muangx longx Ziouv Yesu gorngv,